Selamat pagi, Tuhan merekat bajik meh kita pagi tu, sigat meh kita pagi tu ya. Haleluya, puji Tuhan. Jadi kena kita nerus ke pagi tu ya, jaku gerah ti uh, dika dipejalaika sepanjai minggu ti ka datai tu ya, kita ka meda nama ke jaku gerah ke bisi. Okey, iya nya Ambassador Camp. Ah, Ambassador Camp bisi ngaga camp sida iya kena 13 ngagai uh, 13 apa tuju nya umur. Okey, nya uh, 18 ngagai 22 Februari. 18 ngagai 22 Februari enda lama da agi, kira ke dua minggu da agi. Nyadi sida ti berumur 13 ngagai 17 taun diperansang enggau camp tu. Berapa umur? 13 ngagai 17 taun. Nya agi bala kita ti ka temu silik agi pasal camp tu kita tau betemu enggau Jeremy tauka enggau brother Ryan ni seduai iya tadi. Uji lambai ke jari bisi ba belakang din. Ok, berita silik agi tau nanya seduai iya, nyadi enda lama da agi. Jadi kita ti beda online mega iya register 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 ditu iya. Bisi QR code sida mega aku ngasai bisi QR QR code sida iya. Ok, nyadi kita meda online kita beritu anjung anak kita berapa umur iya? 18 ngagai 22 taun. Ok, next. Ok, pia mega ngarika mission trip kami ari kelas pemuridan, kami bisi ngaga penginjilan minggu depan kena ke 16 ngagai 23 Februari ngagai menua Sabah. Nyadi awakka bala raban besampika pengawa kami tu, besampika bala tim ti nginjil kin ya. Next. Ya, gempuru besampi hari tiga semampai dipejalaika meda semua bala raban datai malam hari tiga awak kitai sama-sama kitai di dalam hadirat Tuhan kitai besampi kitai nyerahka bangsa enggau menua kitai gerija kitai ngagai jari Tuhan meda semua bala kitai datai magang. Ok, ngagai sida ti nuchi gerija minggu tu iya nya sida ari Re Riveria Perdana, Riveria enggau Riveria Perdana. Ok, minggu ti dudi iya nya sida ari Batu 12 enggau Stakan Perdana. Ok. Nadai berita bukai agi, jadi ku mai kita semua aram kitai bediri magang. Kita ka nyerah tu di dalam hadirat Tuhan. Ya, kita deka besampi. Haleluya. Nyangka kitai uh, dalam perjalanan kita ditu ya, dalam suasana hari ti ujan, kita meda hari ujan ti lebat. Tang enda nagang kitai datai gempuru sembiang pagi tu laban ati kitai seruran rindu seruran aus ke Tuhan. Amen. Baka nya mega pagi tu lebuh maya kitai di dalam hadirat Tuhan kitai muji ngemesai ke nama Tuhan. Awakka kitai perening kitai fokus kitai ingat tetuju tetumpu kitai ngagai Jesus ti pun semua iya. Aram kitai sama-sama besampi. Haleluya terima kasih Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Oh haleluya Apai kami di serega Tuhan kami meri terima kasih Ke pemanah pengasih Nuan ti seruran enggau kami. Kami muji Nuan laban Nuan ti pun semua iya Tuhan. Lalu pagi tu Tuhan kami datai ngagai jari Nuan Apai. Awakka Tuhan kami meresi setiap pengidup kami. Awakka Tuhan oh haleluya di dalam hadirat Nuan Tuhan. Kami Tuhan oh ngemesai ngeninggi ngemuliaka nama Nuan laban Nuan nang layak menerima semua iya Tuhan. Lalu kami nyerahka Tuhan puji sembah kami pagi tu ngagai jari Nuan Apai. Awak ke semua nya mai piring ti bewerungut ba Nuan, Tuhan, menyenangkan ati Nuan. Nya kerinduan kami lalu serta, O Tuhan, setiap bala kami ditu, Tuhan, kami aus baka rusa ti tenguk ke ai sungai, baka nya mega pengidup kami, Tuhan, aus ke leka jaku Nuan, aus deka muji ngemesaika nama Nuan, aus, Tuhan, O terus, Tuhan, ngandalka Nuan siku aja di dalam pengidup kami. Apai, terima kasih. Indah pagi tu, Tuhan, Leka jaku Nuan ti ditabur dibai pastor kami lagi Tuhan kami nyerah ngagai jari Nuan. Kena pengidup pastor kami lagi Tuhan. Awak kena natak lidah iya enggau Roh Kudus Nuan. Penemu ti datai ari Nuan Tuhan. Awak ke leka jaku nya Tuhan. Oh tajam baka pedang Tuhan nusuk ngagai pengidup kami ngubah pengidup kami Tuhan. Awak ke lebuh maya kami ngemulai ka rindu tu Tuhan kami enda kusung tang kami bisi benih dibai kami ditanam kami awak ke terus betumbuh beuka beakar Tuhan di dalam pengidup kami mai pangka ti besai ngagai menua enggau bangsa kami enggau orang ti ngelingi kami. Apai terima kasih ba endur tu Tuhan kami pechaya nuan. Roh Kudus Nuan ti bekereja. Kami pechaya kuasa Nuan ti bekereja. Oh di dalam hadirat Nuan Tuhan. Oh haleluya ti baka syurga bagi kami Apai. Ngeninggika nama Nuan ti pemadu iya kudus Tuhan. Terima kasih Tuhan tu dipinta kami di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Amen. Selamat pagi semua. Udah sedia? Wow. Udah sedia ngangkat ke nama Jesus bandu tu? Come on, udah sedia ngangkat ke nama Jesus bandu tu? Yes. Am kita sama muji Tuhan. Like Angkat kau ke nama Jesus. Arap pada kekuasaan. Kita masuk, kita gemetar, ngalah semua tipunya, engkau kuasa namanya. Angkat kau ke nama Jesus. Arap pada kekuasaan. Kita masuk, kita gemetar, ngalah semua tipunya, engkau kuasa namanya. Nama Jesus, Yang begitu kuat. nama Jesus, bentengku bukti teguh. Nama Jesus, kalahkan semua musuh. Nama Jesus, atas semuanya. Eh, semangat kasih nama Jesus. Nama Jesus di atas semuanya. Angkat kau ke nama Jesus. Arap pada kekuasaan. Kita masuk, kita gemetar, ngalah semua tipunya, engkau kuasa namanya. Nama Jesus yang pemutih kuat. Nama Jesus bentengku bukti teguh. Nama Jesus kalahkan semua musuh. Nama Jesus atas semuanya. Nama Jesus, Yang pemutih kuat. nama Jesus bentengku bukti teguh. Nama Jesus kalahkan semua musuh. Nama Jesus atas semuanya. Nama Jesus atas semuanya. Nama Jesus atas semuanya. Nama Jesus atas semuanya, amen. Dua, dua minggu tu kita we've been reflecting, kita reflect pasal David lawan Goliath. David datai ya ya maya ya lawan Goliath yang ada aku datai ngau nama siapa? Nama Tuhan. Yes. And so dua ba, ba prayer meeting dua minggu te, te udah sis Glenn te ya bisik berkongsi ke kesaksian yang maya bak Turki yang ngiga siti yang ngiga sapa Tuhan Jesus ke bak Turkinya. And lalu gambaran te diterimanya ya singa Judah. Lalu harinya dua minggu te dua these 2 weeks kita belemati ke sapa singa Judah maya prayer meeting. Jadi ente ente kita miss prayer meeting minggu tu anang miss out. Bisi bisi revelation te baru. Tak aku kabar kita berlagu ke lagu te baru tu. And siti siti wahyu te datai maya maya prayer meeting tu tadi. Da, hari Amos 3 ayat 8. Lebuh singa negung, siapa nak takut? Lebuh Tuhan ti pemadu tinggi udah berjakuk. Sapa ulih nagang diri nagang diri ari benabi. Amen. Tuhan ka bejaku enggau kitai. Amen. Arap kitai belagu ke lagu tu. Allah Taala ti berkuasa Raja Melika Anak Mensia Munyi baka gelumbang Lagu ari serga Besai ari guntur Mandang kemulia Nuan. Udah tangkap semua? Kita belagu ari pun. Allah Taala ti berkuasa Raja Melika Anak Mensia Munyi pangka gelumbang Lagu ari serga Besai ari guntur Mandang kemulia Nuan. Bekuasa singa Judah, Let the lion roar. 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 Temegah Sion, temegah Sion disebut Nabi Penebus kita jadi manusia. Pengajar ti patut buka gulung surat Sabaka bedus Ya akan jadi singa Berkuasa singa Judah Let the lion roar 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 Muka jalai, muka jalai ke Tuhan, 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 muka jalai, muka jalai ke Tuhan. Lebah ditamun semua bukit ditumpuk semua lebah ditamun semua bukit ditumpuk semua lebah ditamun semua bukit. Arap kitai sama ngangkatka suara kitai. Kitai deka ngelaluka Tuan Jesus ti nyadi Raja Pemenang. Laban Singa Judah udah menang. Arap kitai ngangkatka suara kitai. Oh! Mazmur 24 ayat 7 ngagai 10. Tukang ke pintu kuta kita. Buka pintu ti lama ngambika raja ke bemulia ulih tama. Sapa raja ke bemulia iya? Iya nya Tuhan ke kering sereta bekuasa, Tuhan ti menang beperang. Tukang ke pintu kuta kita, buka pintu ti lama, ngambika raja ke bemulia ulih tama. Sapa raja ke bemulia nya? Tuhan ti pemadu bekuasa, Iya meh, Iya nya meh Raja ke bemulia. Singa Judah ti udah menang. Singa Judah ti ulah ti udah menang. Mungkin tu ukai siti pintu ti fizikal ti dibuka kitai tang kitai muka pintu ati kitai. Kitai buka pintu ati kitai ngagai raja kitai. Jesus. Allah Roh Kudus Penuhi kami Ku rindu kau selalu Dalam hidupku Allah Roh. Pemulia Nuan enggau pemanah Nuan. Nuan ti pemadu mulia. Nuan ti pemadu manah. Nuan ti ku sayau, Nuan ti mulia Antara bejuta, bejuta Nuan ti ku sayau, Nuan ti mulia Antara bejuta, bejuta. Kami Yeshua. Yesus. Yesus. Iya ti nyadi Singa Yahuda, Raja ari atas segala raja. Iya Tuhan ari atas segala tuhan. Lebuh Iya mengaung, lebuh Iya bebunyi, lebuh suara Iya disebut, sapa ulih tan? Semua begetal, semua begegal. Semua patung deka besujud, semua mulut deka ngaku Yeshua, Yesus, Raja Yahuda. Haleluya. Nuan mah Raja ari atas segala raja. Nuan mah Tuhan ari atas segala Tuhan. Nuan nadai bandingan iya Tuhan. Nuan nadai tandingan iya. Nuan mah ari atas semua iya. Nuan mah ari atas semua iya. Raja ari atas segala raja. Tuhan ari atas segala Tuhan. Iya patut ti diagungkan. Iya ti patut diketinggika. Iya ti patut dimuliaka. Sapa nama iya? Jesus! Sapa nama iya? Jesus! Haleluya! Jesus. Terima kasih Tuhan. Beri tempiak ti ingal ngagai Raja kitai. Beri tempiak ti ingal ngagai Tuhan kitai. Amen, amen, amen. Ingal agi. Oh, haleluya. Laban iya patut nerima nerima semua Basa mulia Iya ti pengabis iya. Amen. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Dalam hadirat Iya kita deka ngenjukka piring kitai mega. Kita deka ngenjukka piring pemeri kitai ngagai Raja ti ari atas segala raja. Ngagai Tuhan ti ari atas segala Tuhan tu. Kita deka ngenjukka piring pemeri kitai. Amen. Ngagai Iya. Haleluya. Besar meh Tuhan, pujian besar meh Tuhan, ba semua dunya. Besar. kasih Tuhan. Nuan nang chukup iya besai Tuhan Jesus. Indah ba semua dunya Tuhan Jesus. Nadai ulih ti ulih manding nuan Tuhan Jesus. Iya nya semina nuan siku aja ti chukup iya besai. Apai terima kasih Tuhan. Ida kami besampi Tuhan Jesus. Kami meri puji, kami meri basa ngagai nuan Tuhan Jesus. Ida kami nyerahka Tuhan Jesus semua piring pemeri tu jari nuan Apai. Awakka Tuhan Jesus nuan ngena setiap Tuhan Jesus berkat ke setiap pemeri tu Tuhan Jesus. Ida setiap bala menyadi ti meri pagi tu tu mega Tuhan Jesus. Tuhan, awakka nuan ti mencukupi Tuhan setiap uh, Tuhan keperluan, setiap kegunaan sida ya Tuhan Jesus. Apai, terima kasih laban nama nuan ti cukup besai, semua puji, semua basa, semua mulia semina diberi kami ngagai nuan siku aja. Terima kasih Apai, dalam Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Beri puji kita ngagai Tuhan Jesus kita siku aja. Amen. Lalu pagi tu sebedau kita nerus ke gempuru kita pagi tu, terima kasih ngagai bala menyadi kita itu dah ngiring kita muji nyembah Tuhan. Pagi tu kita ngangau ke bala anak-anak kita sida ti sebedau sida deka datai ngagai sekula minggu Children Church. Kita deka besampi ke sida ya. Okey. Nyangka nadai mayuh pagi tu laban mayuh cuti sekula pagi. Okey, mayuh pulai ke menua kini, kampung. Okey, semak kitu kitai. Apai indai mega ulih datai sama. Nah. Okey, agi bisi. Okey, semak kita okey eh, semak kita okey, kita okey, kita okey. Au, uh, semak-semak. Okey, aram kita sama ngangkat ke jari kita gagai bala anak kita depan itu. Okey, aku bersampi ke kita, ngiring dalam sampi. Allah Taala Apai kami di surga Tuhan, terima kasih Tuhan Jesus ke pemadas nuan. Terima kasih Tuhan Jesus. Kami besampi pagi tu Tuhan Jesus. Tuhan, tu aja anak nuan Tuhan Jesus. Lalu kami nyerah setiap bala anak ti ba mua ditu Tuhan Jesus jari nuan. Bayak sida ti mega Tuhan Jesus. Ti enggau kami gempuru online mega Tuhan Jesus. Kami serah jari nuan. Apai, awakka nuan terus ngena, nuan terus ngiring, nuan terus Tuhan Jesus bekereja dalam pengidup sida iya Apai. Ida kami terus besampi Tuhan berkat ke sida iya Tuhan. Beri sida pengerai ti chukup. Beri sida penemu ti datai ari nuan. Taja pun sida iya agi mit Tuhan Jesus, tang Tuhan, nuan meda sida iya chukup berega ba mua mata nuan. Ida kami besampi nyerahka setiap utai ti ajal Tuhan Jesus ba Children Church lagi Tuhan Jesus. Tuhan awak semua nya membentuk, membina lalu mengubah pengidup sida nyadi Tuhan Jesus. Oh sebadas enggau nuan Tuhan Jesus. Apai terima kasih nyerah bala cikgu mega ti ngajar sida Tuhan chari nuan. Nuan berkat ke setiap Tuhan ciri payah sida ya Tuhan Jesus. Apai terima kasih dalam Jesus Kristus kami dah besampi. Amin. Amin. Okey. Okey, salam, selamat pagi sekali lagi ngagai kitai. Okey, bisi orang baru enggau kitai pagi tu. Ti bisi, okey, kami ngelalu ke semua, ngelalu ke setiap iku kitai pagi tu, baik ba hall ditu tauka baik ba uh, nama nya ba rumah din. Okey, selamat pagi sahabat gempuru begulai enggau kami. Enggau enda muai masa pagi tu, aku nyerah ke tu ngagai senior pastor kitai deka mai ajar kitai pagi tu. Haleluya. Tuhan kitai badas. Pemadas Tuhan enggau kitai belama iya. Amen. Amen. Jadi kitai merikan teks aku pagi tu. Udah manah aku pastor, puji Tuhan ku iya. Tempiak jari ngagai Tuhan. Amen. Haleluya. Wow, Tuhan kitai badas, cukup balat badas. Amen. Hmm. Okey, uh, pagi tu uh, okey, uh, kita bisi uh, Ivan enggau kitai. Ivan iya ya datai ari Miri ari pastor uh, pastor ba Cornerstone, okey, Cornerstone tebik jari ngagai iya. Amen. So uh, Ivan mega uh, boyfriend Tabitha. Okay. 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 So so semua bala gagit nanti ya. Amen. so So bisi agi anointing muji Tuhan pagi tu kan. Amen. Haleluya. Si apai apai mega gaga ati. Ya. Amen. Amen. So, yeah. Ivan, uh, apai ya Cina, indai ya Iban, tang ya nemu jaku Iban. Okay, so boleh berandau dengan ya lagi. Ya. okay, aku dekat nyambung uh, ajal ba minggu siti je kemari. Okay, ajal uh, berjakuk ke pasal facing the giant. Bekeni kita itu bertempuh ngau Goliat. Amen. Tahun tu ianya nama tema kita. Nadai orang dia kan? Atau kena ingat. Udah ya. Nama tahun kita tahun tu? Kita percaya tahun tu inya tahun kerja jiah Tuhan. Amin. Kerja jiah Tuhan. So nama-nama Goliath ti ditempuh kita artinya penanggul. Kingat ke leka jaku Tuhan. Tahun tu tahun kerja jiah. Amen. Bepun hari minggu ti keterubah. Okay, kita nerima berita kerja jiah. Ya, minggu ti keterubah kita nerima kerja jiah. Tuhan madah ngagai ipal uh, uh, Nilo, Nilo, nadai nadai hari seribu, hari berjuta orang. Siko aja orang ureh gerai, ya ada gerai oleh Tuhan. Amin. Haleluya. Lalu ba minggu nangkan kenyak minggu kedua um, siapa namanya? Okay, anak Inaya, Inaya. What's the name of the Joanna, Joanna. Okay, Joanna, Inai Joanna. Okay, hari uh, tika da bedah, Tuhan madah yang ngerai kaya ba hospital, ya digerai nak jadi da bedah. Amin. Wow. So pagi itu tadi, okay, um, jadi kita uh, last week mereka di di uh, rush ngagai hospital emergency. Ya, emergency. Lalu aku bisa bini at call aku ku mai Andy ken pasal Andy lalu ya madah ya nare mayuh bini mega nak boleh masuk ken kami dua aja. Ya, tu dah tua ditangkup orang ngau oksigen. Okay, uh, ke terubah hari siti uh, dipindah ngagai dua siti kas beri orang kuat agi oksigen ngagai ya tang pagi tu tadi. Okay, tang udah nanggan kenyak ya dipindah ngagai biasa. Pagi tu tadi ya teks aku, pastor aku dah gerai dah. Wow. Amin. Kita percaya Tuhan bekerja luar biasa. Amin. So ba satu Samuel bab 1 Samuel bab ke-16 atau ke bab ke-17. Okey, aku tak terus nyambung um, ngagai-ngagai uh, kita. Tiga tiga itik utai ke kualiti ti bisi bab David. Nombor satu, David hati David nitiah ke hati Allah Ta'ala. Puya nombor satu. Okey, nombor dua, bab minggu siti ni kemari. Nama te kualiti ti nombor dua ti bisi bab David. David diurapi oleh Roh Kudus indah lebuh yagi biak. Nombor tiga, nama te kebisi bab David. Okey, bab David yang ngasi. Yang ngasi semua nota tu dah diberi minggu siti ni kemari ya. Yang ngasi ke Tuhan. Yang ngasi. Ya indah hati ya di, di, di kumai hati ti nitih ke Tuhan. Amin. Hati ti nitih ke Tuhan. Kerja Rasul 5 ayat ke-29 nyebut tangkuk Peter um, bak Kerja Rasul 26 ayat ke-19, okey. Tu ditu ianya leka jako Paul. Okey, ti be, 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 menekan ke leka jako munyi tu. Udah bekaunya Raja Agripa, aku nak kala nak ngasih ke genera genera ke datai dari Tuhan. Nama erti leka jakuknya, ertinya ia mengkang ngasih. Sebut leka jakuk ngasih. Ngasih ke genera, ngasih ke visi tidak beri Allah Taala ngagai penghidup ya. Ya, berkenyak megak ngik kita. Tang pagi tu. Okey, pagi tu aku dekat manding. Banding David ngau Goliath. Ya, banding compare ya berkeni ke Goliath ngau David. Tang sebenarnya aku dekat nyebut nama senjata ti di, di, dikemuan oleh oleh um, ulih David? Nama senyata senyata yang terutama. Sebutlah ke jaku yang terutama. Iya nya senyata terkumai pengarap iya. Sebutlah ke jaku pengarap. Amen. Pengarap iya ke sapa? Pengarap iya ke Tuhan. Pagi tu kitai bejaku pasal singa Yahuda. Lebuh singa Yahuda mengaung, ya, semua munsuh iya takut magang. Amen. So, lebuh singa Yahuda, Jesus nyadi raja. Lebuh iya mengaung, Goliat mega rebah. Amen. Sebut ke jaku Goliat mega rebah. Ya, lebuh Tuhan bekereja, nadai utai ulih ba ulih uh, ngalah ke iya. Ya, ba nadai utai nak nak rebah ba mua iya. Semua mua. So bekenyak mega ba kitai. Now ba David. Okay, nama senjata terkena David. 1 Samuel 17. Sebut ke jaku 1 Samuel 17 ayat 45 ngagai uh, okay, bisi dia anak. Okay. Ngau 47 ah. Ayat 45 nyebut munyi tu. Okay, ayat 45. Disaut. Nadai dia kah? Okey, check. Ya. Disaut David, Nuan mansang ngelaban aku ngena pedang, sangkuh, enggau nama? Perambut. Tang aku mansang ngelaban nuan dalam nama sapa? Dalam nama Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Allah Taala bala soldadu orang Israel ti udah dikeleseka nuan. So, nama utai ke dipeda kitai ba pengidup David ditu? David diatu iya benung betunga mua enggau sapa? Enggau Goliath ti chukup balat besai. Ya, baka enda nyalah-nyalah baka kitai ti betunga menu mua enggau penanggul kini, enggau penyakit kini, enggau uh, nama enda penaku penanggul ba depan kitai. Okay? Lalu kitai nyebut, aku betunga mua enggau nuan. Ya, ukai enggau pedang, ukai enggau ilang, tang enggau kuasa nama Allah Taala. Amin. Bah nama reti leka jaku nya? Reti leka jaku nya David 100% ngelempai mangai lalu arap sebut leka jaku arap. Arap ke sapa? Arap ke Tuhan. Ti beperang ngari ke iya. Amin. Ingat lagi kita meda lebuh kita manding David. David tu orang ti mit. Goliath orang ti besai. David tubuh murus, Goliat penuh enggau senyata. Diatu, iya benung betunga mua, bedepan enggau Goliat. Nama sebut iya, Nuan datai ngagai aku ngena pedang, ngena ilang. Aku datai ngagai nuan dalam nama Tuhan. Dalam mana Allah Taala. Kuasa pemetang, perati ke leka jaku dia. Iya selalu ngelese. Sebut leka jaku ngelese. Sapa anak nemu jaku ngelese? Semua nemu magang? Ku nanya kita, lebuh sapa kala dikelese kurang lebuh kita madah ke leka jaku Tuhan, bekunsi ke jaku Tuhan enggau orang, diri ke jadi sapa kala dikelese kurang. Siku aja di belakang dua tiga, okey, mayuh kala dikelese, okey. Biasa ya orang nyen ngelese kuasa pemetang indah disebut dia. Ngi David ditu. David, perhati leka jaku David dia. Goliath ngelese ke nama Allah Taala ya. Ngelese ke nama Allah Taala ya. Tang nama utai ti nyadi. Ba ayat ke-47 Lalu semua orang ditu deka nemu Tuhan ukai ngelepas ngena pedang tauka sangkuh laban perang tu sebut perang tu. Perang Tuhan sebut perang Tuhan. Lalu iya deka nyerahka kita ngagai jari kami. Tu iya nya statement ti diberi ulih David. Now, lebuh kitai macha tu beketu aja senang. Ya, senang. Okey, indah indah baka tu sehari nya lebuh aku berandau ngagai siku pastor ari Olive. Ku madah enggau iya, kami bekenangka pasal ngaga rumah gereja. Ku madah enggau iya, to walk faith or rather to preach faith is easy, but to walk faith make you cry. Nama reti leka jaku nya? Bejal be, be, preaching atau ke nyebut leka jaku pengarap nya senang. Aku bisi arap, aku anang arap ke Tuhan. Ya, aku anang arap ke Iya. Tang bejalai dalam pengarap nya, sebut ke jaku bejalai dalam pengarap enggau ai mata. Amat enda? Nama kebuah enggau ai mata? Ya. Kebuah enggau ai mata laban utai ke tempuh kita nya besai. Laban utai ke ba depan kitai nya ngelui agi ari ti ulih dikereja kitai. Lebuh kitai ngaga rumah gereja tu kemari, aku mina bekunsi siti aja. Kitai berutang 30 lebih ribu. Kitai nadai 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 utai nadai mampu ulih meri. Aku madah ngagai bini ku besedia tua uh, nyedia bejual ke reta. Okay. Lalu ba maya kami meri statement ti bansa nya, enda mukai-mukai orang ari airport, orang datai ngagai ba airport betelefon pas nuan tu pastor Graeme au ulih nuan ngambi aku? Ulih. Kini ba airport ngemandak ke cerita ti panjai ngambi iya lalu iya madah ku ka betemu enggau bala elders. Lebuh betemu enggau bala elders enggau bala ketuai nama utai disebut? Ok, Tuhan madah ngagai aku ngasuh meri tu ngagai kita. Berapa berapa US kemari? No, begulai. 10,000 US. Kali tiga berapa? Kali empat berapa? Cukup utang kita 30 lebih ribu kena mayar nya magang. Tang perati ke leka jaku tu, lebuh bejalai preaching faith, preaching pasal iman, senang. Inah kita nyebut, oh aku bisi pengarap, senang. Tang bejalai dalam pengarap, ngasuh ai mata labuh. Amin. David, David, Betunga mua enggau Goliath. Goliath ngeleseka iya, ngeleseka Allah Taala iya. Nama statement David? Iya madah, Nuan datai ngagai aku enggau pedang enggau ilang. Aku datai ngagai nuan dalam nama Tuhan. Amin. Dalam nama siapa? Dalam nama Tuhan. Dinga Lebuh aku prepare nyediaka tu pagi tu tadi, Tuhan meri ku leka jaku Mark, ba Mark 9:23. Bisi ba nota dia, ya. Ba Mark 9 ayat ke-23 nyebut munyi tu dia. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan ulih, semua utai ulih magang. Sebut leka jaku, enti nuan ulih, semua utai ulih magang. You see? Peratika leka jaku ti disebut Tuhan Jesus. Tuhan Jesus. Enti kitai ulih reti nya, enti kitai mangai ngelempai ke pengarap kitai amat-amat ba iya. Laban utai kereta nya, iya nya ba pengarap kitai. Enti nuan ulih, enti nuan bisi pengarap nya, semua utai ulih magang. Laban peperangan nya ukai peperangan kitai. Amen. Peperangan nya enggi sapa? Enggi Tuhan. Aku enda nemu nama Goliath ba mua kitai. Aku enda nemu nama Goliath ti ditempuh kitai. Tang utai ke ditemu aku, iya nya Tuhan enda ngelak, enda ngial, Iya bejanji Immanuel Tuhan enggau kitai. Amen. Sapa enggau kitai? Tuhan enggau kitai. Ba Pilipi 4 ayat ke-13 nyebut, sebut Pilipi 4. Ayat 13. J, nothing there J. Ya. Ayat 13 nyebut, Aku ulih ngereja semua utai ulih Iya ke meri aku pengering. Sebut leka jaku, Aku ulih ngereja semua utai ulih Iya ke meri aku pengering. Sapa meri kitai pengering? Allah Taala. Tu leka jaku Tuhan. Leka jaku Tuhan ti nyadika lalau, nyadika tengau ti dipegai kitai tiap hari. Amen. Ti dipegai kitai tiap hari. So nya alai belajar bepegai ba semaya jaku Tuhan lalu berindik ba semaya nya. Tu iya nya janji. Janji Tuhan enda bula, padah ngurus piak enda bula. Mensia ulih bula tang janji Allah Taala iya nya baka ujan ti turun labuh ke tanah, bekenya mega janji iya nyelinting semua nembiak anak iya. Amen. Amen. Nyelinting semua anak iya. Semaya tu ngagai anak iya, ngagai eklisia iya. Ya, pegai pengamat tu. So banding iya Banding David enggau Goliath. Okay. Tadi salah ngeransa, ngelansa. Senjata terkena iya. Iya nya nama pengarap. Sebut ke jaku pengarap. Si, diatu kitai meda bida. Okay. Kitai meda bida. Goliath enggau David. Okay, J nya bisi je. Oh, Goliath enggau David. Ya, kitai meda iya dia. Nombor satu, banding iya. Okay. David penyaga bedus. Siapa David? Penyaga bedus. Goliath siapa? Soldadu. Aku nanya kita, sapa menang lebuh orang dua iku tu beperang dalam runding mensia kitai, penyaga bedus ti nadai senyata tauka soldadu lengkap enggau senyata? Tentulah soldadu ti lengkap enggau senyata enda iya. Isi tang perati David ukai soldadu, Goliath soldadu. Enti dibanding, nadai tandingan iya. Tambah mega David tu biak maya nya. Ya, enti iya biak, betunga mua enggau Goliath, nama sebut orang dunya belai. Enda iya? Dikumbai nama tadi? Belai. Dikumbai nama agi? Ya, nama ti uh, nabak ke derempu ngagai Baka nama? Baka buyah nabak ke dempu kini? Ngagai api. Nama reti jaku nya dah? Tu tu istilah jaku kita Iban. Baka buyah nabak ke dempu ngagai api. Nama reti jaku nya? Nya baka ke munuh diri bah. Ya, baka ke munuh diri. Okey, belajar bahasa Iban bisi nya keluar ba exam ila. Au. Okey. Ya, nya baka ke munuh diri. Nama reti jaku nya dah? Iya tu dibanding ke enggau Goliath nadai tandingan iya. Tang dinga David bisi Tuhan. Amin. David bisi sapa? Bisi Tuhan. Ya. Nya kebuah jaku Tuhan madah, iya ti beli dikumbai beli ba dunya tu ulih ngalahka iya ti dikumbai pintal ba dunya tu. Amin. Amin. Beli ba ku dunya tang pintal laban kita ngelala Allah Taala. Amin. Wow. Tu iya nya jaku Tuhan. Nombor dua nama peda kita dia, David agi biak. Sebut laki jaku David agi biak. Ya belasan aja umur David. Goliath biak atau ketuai? Soldadu. Ya enti nak cukup umur nak boleh masuk soldadu amat nak. Betul soldadu? Ya, betul kan? Ya, enti nak cukup umur nak boleh masuk. Reti nya, enda nemu ngena senyata. Tang soldadu perati puin nombor dua, David biak tang David bisi Roh Kudus Tuhan. Amin. Tang David bisi nama? Di Roh Kudus Tuhan. Kitai meda tu ba minggu siti nya kemari. Lebuh iya dichiri nyadi nama? Nyadi raja. Lebuh umur agi biak, lebuh iya benung nyaga bedus, iya dichiri nyadi raja lalu diurapi ulih Roh Kudus, ditata ulih Samuel, di, di, diurapi enggau Roh Kudus Tuhan. Amen. So lebuh jelu beruang mayas datai deka ngerekam bedus sida iya, bedus apai iya, iya enggau jari iya nguyak tauka ngalahka jelu nya. Lalu ditu nama utai dipeda? Endang amat iya orang ti biak. So ngagai kitai ke biak nama disebut oleh di dalam Timothy. Ya minggu siti kemari aku nyebut. Ba Timothy nyebut anang nama anang nama sambung. Ha? Minggu siti kemari. Okey, anang nama. Okey, bala youth. Anang membiarkan orang merendah-rendahkan kita. Ya, laban kita biak tang nama asuh ya pengarap kita nyadi keteladan pengerindu kita nyadi ke depeda orang amin haleluya pengawa kita depeda orang amin so nando tu di ngeripit utai ke sebut ku kemari ya Nama utai dipelajar kita ditu? Utai dipelajar kita ditu iya nya tu. Enda milih iya biak, enda milih iya tuai, lebuh kitai diurapi ulih Tuhan, pengering Tuhan enggau kitai. Amin. Sebutlah ke jaku, pengering Tuhan enggau aku. Sebut lagi, pengering Tuhan enggau aku. Isi lebuh nuan bisi pengering Tuhan, betempuh enggau Goliath, betempuh enggau penanggul, iya dinga nuan enda siu-siu padah ngurus piak, nuan enda siu-siu. Sebut, aku enda siu-siu. Nama reti leka jaku siu-siu? Ha? Nama nama reti leka jaku? Okey, orang tuai nulung aku. Sesiu kan? Ya. Ya, retinya ya nadai daya. Tu leka jaku orang ti bansa nya. Apa boleh buat? Barang orang ke nya nadai leka jaku apa boleh buat. Ya. Ada bisi orang nyebut apa dayanya itu sudah menjadi apa? Takdir saya. Nasi sudah jadi bubur. Apalah gelam kepala ya. Amat nak? Eh Tuhan Roh Kudus Tuhan ngau kitai amin. Bisa orang ninga aku. Padang terus piak nadai jaku nya. Nama ti nadai jaku tadi? Apa dayanya? Nadai jaku nya. Amin. Asik udah nyadi bubul, padang terus piak nadai jaku nya. Sebut, nadai jaku nya. Ya, ba kitai vocab kitai aku ulih. Tuhan enggau aku. Amen. Sebut, Tuhan enggau aku. Nya kebuah dalam semua utai ke ditempuh kitai, kitai nanya utai teman satu. Ya. Kena kitai belajar, kitai nyebut term satu. Tuhan nama teka utai ka disebut nuan ngagai aku. What is your message to me? Lebuh kitai betempuh enggau utai nya. Macam-macam tu ditempuh kitai. Laban Tuhan bisi message iya ngagai kitai. Bisi orang ninga aku? Laban Tuhan enda ngelakka anak iya. Enda ngawakka anak iya. Iya mengkang enggau kitai. Aku pechaya amat. Nya alai lebuh kitai betempuh enggau utai, kitai betanya, Tuhan what is your message? Nama message nuan ngagai aku? Enti kitai bisi soalan ti bansa nya, meaning nuan deka improve nuan empu. Nuan deka ngemanah lalu deka angkat ari tahap nya, ari ari nama nya? Ari tapak nya. Ya, nuan enda nyebut apa daya nya. Orang ti nyebut apa daya nya reti nya iya nerima keadaan iya. Iya udah nerima keadaan ti basa nya. Apa boleh buat? Padang urang sepiak sekali da nadai jaku nya. Amen. Nombor tiga, nama utai dipeda kita dia? Okey, nombor tiga, David tubuh murus. Goliath, nama bisi iya satu dua tiga. Lengkap enggau senyata. Nama reti leka jaku tubuh murus? Nadai utai debai, nadai senyata. Tesenyata ti bisi ba David iya nya nama? Pengarap Jesus ti udah diterima iya. Amin. Jesus ti udah diterima iya. Okay, so nama utai dipelajar kita ditu? Utai dipelajar kitai, Jesus ti udah diterima nuan, sebut, Jesus ti udah diterima aku, Nya te meri aku pemenang. Amin. Laban Jesus dalam kitai, ingat ba regang, Jesus udah ngalahka semua kuasa. Sebut semua. Lebuh iya nyebut semua, iya nya semua. Lalu kitai tu disebut Jesus nya pun iya, kitai tu baka dan iya. Sebut dan iya. Aku nanya kita, Nama statement tu? Nama utai ke bisi ba pun iya 100% bisi ba dan iya. Amat enda? Amat enda? Ya. Enti kitai bepun, dek semak ke baka dan, bepun ba pun iya, iya nya Jesus. Nama utai ke dikembuan oleh Jesus, dikembuan oleh nuan. Amen. Amen. Indah Tuhan Jesus nyebut ba Injil John ke penudi enda, Nuan ulih nangkup, ulih ngereja semua utai. Indah ngeluai agi ari utai ti dikereja Jesus. Laban Jesus ngagai serega. Sebut, Jesus ngagai serega. Lalu iya meri, sapa ti diberi iya? Roh Kudus ti enggau iya. Amen. So lebuh nuan udah nerima Tuhan Jesus, Tuhan Jesus enggau nuan. You are the carrier of his name, the carrier of his glory, the carrier of his presence. Nuan ti pemai mulia iya, pemai nama iya. Nya alai lebuh kitai betempuh enggau Goliath, berindik ba pengamat leka jaku Tuhan. Sebut leka jaku berindik ba pengamat Leka jaku Tuhan. Anang berindik ba pengasai. Sebut, anang berindik ba pengasai. Don't stand on your feeling. Ya, laban pengasai nuan, ha, maklumlah pengasai tu. Tu pengasai tu nothing else but one comfort only. Ya, want to be comfortable. Nya aja tang aku nanya. Okay. Sapa bisi mas ditu? Bisi magang kan abis nadai tinchin. Tinchin uh, ya aku dah belaki bebini lah. Okay, abis nadai tinchin kawin. Mas tu sebedau nyadi mas ia melalui nama? Melalui api. Ya, melalui api. Ei, menyadi dalam Tuhan, pengarap kitai. Au. Selalu aku preaching tu au, tang aku ka nanya kitai. Okay. Nam bekeni ke Sandrak, Mishak enggau Abednego, kawan Daniel, nemu sida iya fireproof. How do they know they are fireproof? Lebuh sida kini ditikau kini ngagai api ti udah tujuh. Kali mau agi ari biasa. Soldadu ti paling besai nikau ke sida tiga tu soldadu nya mati empa api. Keti kedua, bekeni ke Daniel nemu singa bakih iya. Lebuh iya ditikau ngagai iya. Aku nanya kita, bekeni ke kita nemu Tuhan badas? Kati ke kita nemu Tuhan nya Tuhan ti meri? Kati kita nemu Tuhan nya Tuhan ti ngerai? Tuhan ti meri lebuh kita suntuk. Tuhan aku tu suntuk amai amai. Sekali pup. Wow. Kami berutang Tuhan 30 lebih ribu bekeni daya nama daya tu. Ya, nama daya. Beberapa iku aja orang nemu maya nya. Tang orang ti paling nyuka abi rarah buak ya kami duai bini aku. Okey, ai mata ai mata enggau. Ya, Tuhan enggau kitai. Amin. Bisa ninga? Yes. Bekeni ke nuan nemu Tuhan nya Tuhan ti ngerai. Laban lebuh kitai bisi penyakit, Tuhan ngerai ke kitai. Haleluya, Tuhan nya ngedah ngerai ke aku. Amin. Amin. So, statement tu ukai semina ba buah runding tang diasai ke kitai. Ya, diasai ke kitai. Wow. Tuhan ngau kitai. David tubuh burus, nadai senjata, nadai daya, nadai duit. Ya, Tuhan, nama daya aku, aku beserah aja ngagai nuan. Nya ti paling best. Lebuh kitai beserah ngagai Tuhan, Tuhan ngena ruang enggau enggau peluang penusah kitai nya ngereja mujizat. Amin. Ngereja pengawa ajih. Menyadi, David tubuh murus. Tang iya nemu perang nya ukai enggi iya. Perang nya iya nya enggi Tuhan. Iya nemu Tuhan enggau iya. Nya kebuah taja Goliath Goliath lengkap enggau senjata, iya enda takut ke senjata nya. Iya enda takut ke senjata ti besai agi ari tubuh iya nya. Iya enda takut ke David ti udah ngemba iya. Iya. Iya nyingkang ke mua. Taja iya tubuh murus. Tang siti kepakaran David. Uh, legi kita meda nya lah. Uh, aku kan nyebut nya dulu. Siti kepakaran iya, iya pandai pangwang. Sebut ke jaku pangwang. Ngena pengelandik iya nya nikau ke pangwang iya, iya ngambi batu ti dikebah tengah jalai iya nya. So lebuh aku belemati ke tu, Tuhan nama reti jaku nuan nya dah? Tuhan ngingatka aku, semua kitai bisi pemeri ti diberi iya. Amat enda? Sebut, semua kitai bisi pemeri ti diberi Tuhan. Ka dua iko aja orang nyebut dah. Kan? Sebut, semua kitai udah bisi pemeri diberi oleh Tuhan. Ada ke nya pengelandik, talenta, pelajar, you know, pemeri semula jadi. Semua kitai bisi pemeri. Pemeri ti biasa ba orang dunya, eh, pangwang, nama tulih nya dah, nikau burung. Ya, laban nya kena munuh burung dah. Pangwang nikau burung aja. Ba orang dunya, nadai erti. Bakih kami siku, schoolmate aku, ya, iya nyemerai. Nyemerai, apai iya madah, enda mau ti ulih dek ti ila. Nyemerai, nyemerai aja, enda mau ti ulih dek. Orang belajar amat-amat ti tak nyemerai aja nama tulih deh dah. Hoi. Udah nya yang ngari ke menua Sarawak amat nyemerai. Okay. Tang ari ke pakar nyemerai, kita nemu iya lalu belajar diving. Kita nemu berapa gaji iya seminit. Okey sejam ah. Seminit deep diving. Akai menyadi Pastor David. Ya. Wow. Ba dunya ama artinya tak terjuan-terjuan aja. Nyadi pendelela terjuan nya. Bisi diberi orang nama? Ukai. Ba rumah ba uh, Batu Kawah dia. Bungalow, okay, bungalow, uh, kondo. Wow. So utai ti ku aku tu nama-nama ti diberi Tuhan ngagai nuan. Lebuh nuan nyerah ke nya ngagai Tuhan. Ya, tang anang bermain-main aja lah. Okey, anang masau-masau aja lah, okey. Enti kita tanya mesti baman aman. Serah yang ngagai Tuhan. Amin. So nama-nama ti ke udah diberi Tuhan ngagai kita, lebuh Tuhan merekat ya, Nya ti ngasuh nya nyadika berekat ti belimpah ngagai pengidup nuan. Amin. Enti Tuhan nadai dia, nya baru amat leka jaku nadai utai nama nama utai ke ulih dikereja kitai. Apa boleh buat nyang endang amat nya. Tang lebuh Tuhan dinga nya nitihka peneka Tuhan, Enti nya nitihka peneka Tuhan, Tuhan deka merekat nuan belimpah. Amin. Bisa didinga? Tuhan deka merekat nuan belimpah. Ba menua siti. Ba menua siti tu dinga tu kesaksian. Sida iya merinsa endal, pedis endal bumai bukit, menua bukit. Menua bukit. Pedis. Aku enda nyebut menua iya. Okey, menua bukit. Indah selalu bekuli pedis endal. Tang udah sekali bala nginjil ngagai sida iya. Okey, nginjil ngagai sida iya, lalu sida iya betukar runding lalu betanam ke lada. Okey, betanam ke lada, mayuh lada sida iya. Sekali Maya nya, taun nya, lada enda mukai-mukai rega lada melambung sekilo 20 lebih, 30 lebih. Okey, sekilo. Lalu kita nemu orang tu okey bisi sekeda ba gereja kita ngelala nemu ti ku aku ditu lah ha. Nama utai ti nyadi? Orang tu bejual lada sida iya, tebeli ke rumah ba Kuching ditu, tebeli ke kedai sekeda iya. Wow! Amat enda? Ya. Amat enda? Diri ke jari sapa nemu ti ku aku? Okey, satu, dua, tiga. Okey. Okey, Oliver nemu laban kala ngagai menua nya, okey, cikgu mega, okey. So, menyadi dalam Tuhan, lebuh Tuhan enggau kitai. Utai nya simple, utai nya mudah, tang lebuh iya enggau kitai merekat kitai, utai nya ti nyadi berekat ti luar biasa. Amen. Bisi orang ninga aku? Tang ulah udah kitai diberekat enggau luar biasa, ah tu topik bukai lah ha. Bekeni ke kitai enggau berekat nya. Okay. Now, agi baru poin keempat. Minggu siti nyila kitai nyambung iya. Okay, nama utai ke bisi ulih ulih David? David bisi Allah Taala. Goliat nadai. Ha nya bida iya ti paling besai. David semina ngandalka senyata iya. David semina ngandalka pengering iya enda nyalah baka orang dunya. Semina ngandalka pemandai iya, mengandalka duit ringgit iya, ngandalka utai ke dikemisi iya. Tang iya nadai Allah Taala. Nama penyadi enti kitai nadai Allah Taala? Iya bulih duit kin kitu semua. Bulih duit amat. Tang, dinga prinsip ti baka tu. Nama utai ke ditanam kitai nya utai ke diketau kitai amat enda. Enti iya bulih duit nya ngena akal enda manah, ngena chara ti enda manah, nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi nya kebuah maya tu kitai selalu ninga nuka mati nu debai orang ngagai jil, jil ka ngagai bedau jil nama nya Bichara orang kini, semua kini mayuh macham. Bisa re ninga aku? Yes. So nama terka Tuhan dah. Leka jaku ditu David bisi Tuhan. Goliath nadai. Goliath semina ngandalka pedang ilang iya. Tang David ngandalka Allah Taala ti nyadika sumber semua utai ke diguna iya. Sebut leka jaku sumber. Reti aku nya pun semua utai. So nya alai kena ku nyimpul tu. Anang ngiga berekat. Sebut anang ngiga berekat. Tang giga iya ti meri berekat. Nama bida dua iti tu? Aku nimpun nyebut nya baru. Anang semina ngiga berekat, tang giga iya ti meri berekat. Laban lebuh kita ngiga iya ti meri berekat, berekat nya enda putus-putus. Tang enti kitai semina ngiga berekat nya, naka nya berekat nya, lalu abis naka nya, abis meh kitai dah. Enda iya? Tang kitai ngiga Iya ti meri berekat. Amin. Kedua, anang ngiga Iya ti meri kereja ajih. Okay, anang ngiga kereja ajih. Sebut, anang ngiga kereja ajih. Tang giga Iya ti meri kereja ajih. Amin. Dini enda aku meda tu. Uh, tu amai penudi enda. Aku meda tu iya nya ba maya orang kaya. Ingat orang kaya enggau Lazarus lebuh iya mati? Ya. Lebuh orang kaya mati, kini ke iya neraka. Lazarus mati, kini ke iya serega. Nama utai dipeda? Orang ti kaya nya, iya meda Lazarus begulai enggau api apai Abraham, aki kitai Abraham ba pengerami din. Nama sebut iya? Apai Abraham, asuh Lazarus nganjung ai setitik ngagai aku. Enda ulih. Tu paraphrase aku. Nombor dua, padah request iya baru. Asuh Lazarus nya idup baru. Awakka iya ingatka menyadi iya kaya. Ya, kaya. Tang bedau nemu Tuhan. Nama sebut apai Abraham? Enti orang idup tu idup baru, enda mega iya arap. Ya, enda mega iya arap. Tang apai Abraham madah ba dunya din bisi orang ti madah. Bisi Moses, ya, kita nyebut bisi penginjil madah ngagai iya. Kitai udah ninga kesaksian Domingos. Kemari iya teks aku, Pak, boleh saya datang ke Sarawak lagi? Bisa aja. Okay. So iya ka datai baru. Domingos dipumpung orang pala. Lebuh iya ba sekula Injil. Mati. Hidup baru. Aku nanya kita, lebuh iya besaksi ba mua kitai ditu, orang mati idup baru? Belah besaksi ditu, mayuh orang teperansang tang naka nya aja kan laban nya kesaksian iya. Tang ba iya empu, iya tu udah mati idup baru, sapa tu ulih nyangkal nya? Laban nya pengalaman iya. Enti utai tu nyadi ba kitai, wow, menyadi dalam Tuhan. Dinga. Kitai ulih ngereja semua utai. Amen. Aram kitai bediri. Lebuh kitai bediri, aku nyimpul enggau poin ke penudi andal tu. David bisi pengalaman Enggau Allah Taala ti nyadika penulung iya. Goliath nadai. Kitai semua kitai ditu bisi pengalaman ngasaika Tuhan nya badas enggau kitai. Awakka pengalaman kitai nya anang sina semina tinggal pengalaman. Kungsika pengalaman nya. Sebut kungsika pengalaman nya. Padahka kesaksian nya ngagai orang. Awakka nengah pengidup nuan, nengah pengidup nuan, Nuan dikena Allah Taala nyadika pengubah, nyadika pengubah meri bangka ti besai. Anang nutup pemeri ti udah bisi ba nuan. Tiap iku kitai udah bisi pemeri. Anang nutup nya. Tang kena pemeri nya. Kena pemeri nya. Baru nuan deka meda utai ti besai nyadi. Nengah pengidup nuan. Kereja jiah deka nyadi nengah pengidup nuan. Kereja jiah, mujizat Tuhan deka nyadi. Pegai bejalai dalam pengarap. Awak ke bepun ari diatu, kitai bejalai dalam mujizat Tuhan. Haleluya. Thank you Lord. Tuhan berkat leka jaku nuan. Berkat pem, leka jaku nuan ngau tiap iku kami. Nuan nemu tiap iku anak nuan ti ba hall tu Tuhan. Lalu nengah online mega. Nama-nama Goliath ti depan sida ya. Nama-nama penekul penanggul ba mua sida ya. Lebuh kami bejalai dalam Nuan, semua utai ulih dikereja ulih Tuhan. Mujizat deka nyadi. Sungguh besar setiamu Kau nyatakan bagiku Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Kemuliaanmu kau janjikan, aku tetap percaya. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu Hanya Kau kau segalanya bagiku. Ku percaya Janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku percaya. Kita deka belagu lagu tu baru. Lalu lebuh kita belagu tu baru ngagai sapa ti ka minta sampi. Ngagai sapa ti ka minta sampi ku ngasuh kita datai ke mua. Okey, kita ngasai gerempu bisi Goliath ti berdepan enggau kita. Okey, nama-nama aku nak nemu. Okey, okey ngasuh kita datai ke mua. Ya, datai ke mua. Siapa siapa kami tak sampai. Okey, awak ke Tuhan terus bekerja dengan kita. Amin. Amin. Datai ke mua. Datai ke mua kita. Okey. Nama-nama penekul, penangguh datai ke mua. Haleluya. Amin. Bala pastor datai ke mua kita. Amin. Siapa lagi datai ke mua? Kita nak nemu nama dari tubuh kita. Dalam ruang bilik, dalam pengerai, dalam kaul, bak dua sekolah atau ke dini dul. Yes. Tuhan bekerja. Tuhan bekerja. Haleluya. Tuhan bekereja ba pengidup kitai. Amen. Haleluya. Amen. Oh, haleluya Tuhan. Haleluya. Haleluya. Amen. Bisa lagi bala. Oh, haleluya. Terukir dalam kehidupanku, ku berserah hanya Kau segalanya bagiku. Percaya janjimu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku percaya, percaya janjimu ajaib, terukir dalam Hanya Kau segalanya bagiku. Ku percaya janjimu ajaib, terukir dalam Kekuatan ku percaya. Ku berserah Di dalam kekuatan ku percaya. Di dalam kekuatan ku percaya. Amin. Haleluya. Jesus. Haleluya. Ti agi bisi kita deka minta sampi kita tau ke depan au. Kita ulih besampi begulai. Haleluya Jesus. Sana la ba la ba se. Sana la ba la ba la ba se. Haleluya. Jesus. Urabarabashandalabalabase. Sadalabalabase. Oh, Jesus, Jesus. Oh, hallelujah. Kitai agi belagu lagu tu baru. Kitai agi dalam hadirat Tuhan tau. Jesus. Sana lala basi kami muji nuan. Haleluya. Kami percaya Tuhan. Nuan ngereja mukjizat nuan terjadi. Kuasa nuan nadai tandingan. Haleluya. Nuan ubat hati ti remuk. Setiap hati terluka Nuan ngubat Tuhan. Jesus. Haleluya Jesus. Ura basanda laba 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 si. Janjimu ajaib Haleluya. terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatan Hanya Engkau segalanya bagiku. Ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Segalanya bagiku. Janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Haleluya. Jesus. Hanya Engkau segalanya bagiku. Ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku percaya. Kami berserah Tuhan, ku berserah Di dalam kekuatanmu. Ku percaya. Ku berserah Ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku percaya. Haleluya. Beri kemuliaan ngagai Tuhan Jesus Kristus. Haleluya Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Dan segi amai Tuhan Jesus. Kami percaya Tuhan Jesus. Kami berserah semina ngagai nuan siku aja pai. Hari ini penyawap kami datai Tuhan. Enya datai semina hari nuan siku aja pai. Tuhan terima kasih apai. Kami ngasai ke Tuhan Jesus. Oh Tuhan, mukjizat nuan, kerja ajiah nuan Tuhan Jesus. Nyadi bak penghidup kami setiap ikut kami Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Nama nuan dipuji, nama nuan dikemesai ka. Nama nuan ditinggi ke Tuhan Jesus. Indah pemulai kami rindu tu Tuhan Jesus. Kami ngasai ke Tuhan Jesus. Pemenang nuan gau kami. Kami ngasai ke pengerai nuan gau kami. Kami ngasai ke Tuhan pengelantang, pemai, pengelikun nuan gau kami. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dapat sampai. Amin. Beri puji ngagai Tuhan kita. Bertemu baru kita. Bak minggu ti ke baru. Okay.